Историяя, кылъя но литературая институт но йӧскалык библиотека кемалась валче ужало. Тодосчиосын вань поттэм книгаосты шедьтыны луэ лыдӟиськоннилэн ӝажыосыз вылысь. Таяз пумиськонын но библиотекаын ужасьёс 2012-тӥ арысен 2015-тӥ аръёсы институтэн поттэм ужъёсынызы адӟытон дасязы. Соос туж тунсыкоесь, туж кулэ луись книгаос. Котькуд Удмуртиын улӥсь адямилы но солэн палэназ кинъёс тунсыкъясько удмурт калыкен но, удмурт калыклэн историеныз но, удмурт шаерамы улӥсь калыкъёслэн историенызы. Котькудӥз книга туж трос ивортодэт сётэ. Но та пумиськонлэн валтӥсь ужпумез — люкаськемъёсты институтын ужасьёслэн выль потэм ужъёсынызы, эскеронъёсынызы тодматон. Кылосбур тодосъя докторлэн, профессор Ванюшевлэн верамезъя, 2017-тӥ арын книгаос потонъя тодосчиос понна узыр вал. Кылем арын мында книгаос одӥг ар но ӧм потты кадь. Сомында книгаос поттӥмы. Милям ведь академиын ог вадьсын монографиосыз лыдэ басьтэк тыршизы. Тӥляд баковской публикациды мед луоз, а монографиосы ӧвӧл шуыса. И милям ог вадьсын дугдӥзы вал ини монографиос гожъямысь. Ну, малпаськомы, адямилэн нимысьтыз статьяосын гинэ ортчыса со умой ӧвӧл. Наукаосъя академия янгышсэ валам бере, тодосчиос эркынак шокчизы. Озьы улонэ пыӵазы асьме институтысь но нимаз авторъёслэн ӵош кариськыса дасям 10-лэсь трос изданиоссы. Озьыен, 10-лэсь уно книгаослы узырмиз йӧскалык библиотека но. Ваньмыз бичетъёс Удмуртиын улӥсь калыкъёслэсь историяя но лулчеберетъя кылосбурзэ эскеронэн герӟаськемын. Алевтина Камитова ужзэ сӥзиз 20-тӥ даурлэн кутсконаз ӟуч кылысь удмурт кылэ берыктэм христиан литератураез эскеронлы. Мон малпасько, литературоведъёслы в основном, в первую очередь, лингвистъёслы но тунсыко луысал, простой лыдӟисьёслы но, малы ке шуоно, то татын культурологический, историко-культурный контекстэз но пыремын. Тодосчиослэн выль ужъёсынызы тодматскыны вуылӥзы библиотекаын ужасьёс, историен, литератураен тунсыкъяськисьёс, студентъёс. Светлана Кибардина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.